Kita awali informasi pertama, Saudara. Hujan deras disertai angin kencang melanda wilayah Kecamatan Sangala Utara, Kabupaten Tanah Toraja, Sulawesi Selatan, membuat 15 lumbung dan 2 rumah warga porak-poranda. Satu persatu lumbung padi di Tongkonan Karatuan, Kabupaten Tanah Toraja, ambruk diterjang angin kencang. Selain lumbung, angin kencang juga membuat 2 unit rumah warga rusak dan beberapa lainnya tertimpa pohon tumbang, membuat warga yang ada di lokasi panik dan mencari perlindungan. Akibat angin kencang, sekitar 15 lumbung ambruk dan beberapa rumah warga rusak. Bahkan sejumlah pohon tumbang menutup akses jalan. Sementara sekarang ada 15 lumbung yang rusak. Di sini ada 5 ya, sini 5. Di Kalolok ke 4, di Lempangan 2 berarti 11. Di sana jadi ada sekitar 15. Dan ada rumah yang di ada bangunan yang dikena pohon juga. Dan juga ada bangunan atapnya di tiup angin.